Khulumbaikha joto takhuk tei bukhuk song tai lamsogo ani o channel o. Phaidi chwng tini haino hai nailaino Anganwadi rokni bagwi kaisa kwtal notification phaimani, obo wngkha Hejamara area ni twi. Phaidi chwng boroni hoite advertisement phaimani abono twi nailaino. Obo wngkha walk-in interview wngnai. And applications are invited for filling up the vacant post from the eligible female candidates who are residing in Gram Panchayat, haikhe BC area mentioned in below for the recruitment of Anganwadi worker and Anganwadi helper on purely temporary basis on no work, no honorarium, through walk interview process in the office of the CDPO Hejamara ICDS project, West Tripura. Takhuk tei bukhuk song, obo wngkha kainwi post tongo, kaisa wngkha Anganwadi worker, tei kaisa tongo Anganwadi helper. Tai obo wngkha purely temporary basis wngnai, no work, no honorarium, through walk interview. Tai obo norok nugwi mano, an honorarium of rupees 4500 only for Anganwadi workers and 2250 rupees only for Anganwadi helper per month, along with other permissible honorarium from time to time. Takhuk tei bukhuk song, Anganwadi workers ni bagwi salary tongo 4500, tai Anganwadi helpers ni bagwi hinkhe 2250 rupees. Tai obo wngkha list of vacant AWCS and post. Obo wngkha name of AWC, obo wngkha name of GP, haikhe BC and ward number. Tei obo wngkha name of block, tei obo wngkha number of post of Anganwadi worker, tei obo wngkha number of post of Anganwadi helper. Puilano tongo Maliamura, obo wngkha Soroj Chaudhary, Hejamara RD block. Aboni pore tongo Duptari Para, obo wngkha Purbo Simna. Aboni pore tongo Bengali Bosti, Borkathal. Aboni pore tongo Esrai Bazar, obo wngkha Chandpur. Aboni pore tongo Budrai Munda, obo wngkha Surendra Nagaro. Aboni pore tongo Mudibari, obo wngkha Sankhola. Aboni pore tongo Lunga Aistang, obo wngkha Kambukchora. Aboni pore Kambukchora bo tongo, same Kambukchora no. Aboni pore tongo Dugrai Para, obo wngkha Rubritisa. Nugwi mano obo number of post, worker ni bagwi hinkhe nini Maliamura tai Bengali Bosti o kaisa kaisa khe tongo. Aboni pore helper rok hwnkhe nugwi mano Duptori Para o tongo, Bengali Bosti o tongo, Esrai Bazar o tongo, Mundrai Munda, Mudibari, Lunga Aisrang, Kambukchora tei Dugrai Para o tongo. Obo wngkha helpers rokni bagwi. Phaidi, takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk eligibility criteria nailaino. Educational qualification nangnai for Anganwadi workers rokni bagwi nango minimum qualification shall be Madhyamik pass. Jara Anganwadi worker rokni bagwi nangnai Madhyamik pass, tai Anganwadi helper rokni bagwi nangnai 8 pass. Tai boyos no nangnai nini minimum wngkha 18, tai maximum wngkha 45. Tai extra relaxation tongo SC, ST ba Divyangjan, 5 years. The applicant must be the normal resident of the village, haikhe habitation, haikhe ward where the Anganwadi center is located and belong to the feeder village of the Anganwadi center area. If no application is received from the feeder village area, then application must be invited from the deceased candidate residing within the concerned GP haikhe village council where the Anganwadi center is located. Tai oboni bagwi marital status wngkha jara kaijakrokni bagwi. Obo wngkha application will be received from 25th August 2021 ni simi 7th September 2021, except holidays, from 11 AM to 4 PM in the office of the undersigned. Date of interview will be informed later on. No TA DA is admissible for appearing in the interview. Takhuk tei bukhuk song, oboni bagwi norok application submit khaimanai this month ni 25th August 2021 ni simi 7th September 2021 jora. Norok nongni documents rok twlangwi bongni office o thangwi, je bongni CDPO office thangwi nongni documents rok submit khaidi. Borokni holidays rogo ta thangdi, je dino khula office, a dino thangdi, 11 AM ni simi 4 PM jora. Tei oboni bagwi kunu TA hai khe DA rwjak glak. interview apply khaimani bagwi. In any unavoidable circumstances, the interview process may be postponed hai khe cancel without assigning any reason. Takhuk tei bukhuk song, jodi kunu problem tongkha khe borok anytime omo postpone phano khai mano, hai khe cancel phano khai mano without any reason. Ha, takhuk tei bukhuk song, o job ni bagwi to aswkno. Norok jodi interest tongkha khe ba apply khai di. Ar jodi norok interest kwrwi, hoito ba norok o area ni ya, hwnkhe norok to eligible ya. Romdi norokni kebo sinijak tongo a area ni borok, hwnkhe norok bono phano o information ri mano, hai diba? Karon chwng buini hamkrai ba buino kisa misa information rwi chwng help bo khaino, hai diba? Belai kheno hambai, tini bagwi aswkno khulumbai kha.